Поганчин Антоммун, төрдүс кылааска үөрэнээччибин. Сергей Васильевич Бараконскай Мөнөрүүр Бөҕө олоҥхотун ааҕабын. Былыргы былдьаһыктаах кэм былырыйар мындаатыгар урукку охсуһуулаах олук отой уолаҕа уорҕатыгар эргэтээҕи этиһиилээх эҥэр иһиллээн кэлиэн иннинэ ааспыт алдьатыһыылаах кэм адьас аанныы илигинэ сөтөл өлүү сөрүү илигинэ дьаҥ өлүү сыбыһа илигинэ сотуун өлүү сордуу илигинэ хамсык өлүү хаарыйа илигинэ төрөөбүт төннүбэт эрдэҕинэ үөскээбит өлбөт үөйүүтүгэр көҕөрбүт күөрэҥсийбит саҕана кистэлэммит кэхтибэт кэмигэр уоттаах күннээх, унаар ньуурдаах, алтай ыйдаах, аллар уулаах орто аан дойду уолан көҕүрүөбэт уһун уйгуланан бастан бараммат барҕа баайданан тохтор хороммот торҕо тоттонон торулуйар тупсан Үтүмэ үчүгэйдик үөскээбитэ эбитэ үһү.